Hello, Tangkhulnaobing. YouTube li video upload sālaga thumbnail kathā sangninglei kaji hi ina saklāk eina tamkhuinei. Kha china pailāk eina ngasotnaobing vang hāngmige. Chi mahāngchaorangakha YouTube solaga paisa monetize sālaga kachungkha earn sāngarokda khaleinei. Chieina ishi Tangkhulnaobing channel makhaleibingna channel soshailo. Channel sokahaiwui thilila ishi Tangkhulnaobing makasobingnala like sāmi, subscribe sāmi, view sāmilaga ithum akha eina akha katongrokse. Iwui channel hi Change kajinei, khangachee. Khangachee khuirāngaina haida ina chithāda zatda khaleinei. Arui hithāda menu li zanglo, menu li zanglaga YouTube li click sālo. Li click sālaga atungli icon na khalei da khalei li, kachichāwui icon chili namlo. Chili zang chieina achingvak last tak zangvak li YouTube Studio da khalei da. YouTube Studio da khalei da khalei li. YouTube Studio hi makhaleibing hi Play Store wui eina download sākhuilo. Hi YouTube wui paisa kayākha sāli, kayākha ungzanghaira kathākhala check sākhavai. Thumbnail khangachee hila chili click sālo. Chili click sākahai eina hi khursāhaida network mamathānathu jinei. Chieina hili ina video upload sākahaibing hi funny video da chili click sālo, example li. Chieina ara hi ara atungli pencil kathā kazang chili click sāluishitlo. Chieina ara hi left vak hi pencil kathā leiluishitda khalei click sāluilo. Chieina ara nawui photo hiwui einala khuipai, leida khaleibing einala, maningakha nana kathar sangki jiakha hili zanglo. Example li hili photo leida khalei hi any sanghaipai. Chieina iwui thumbnail chi har hina sanghai jihaolo. Har hi sanghaira thākha harnao hi na satisfied sāhaiakha hili done. Laga save jihaolo. Hi ngalāngda ngacheehaowuinei, net mamathā chinanei. Chi thumbnail chi tarāda kahaina yarui tongna ara theiki ji. Chieina thumbnail kasang hi attractive sālāke, yarui vang tongna yangngai khavai vang chila kasangpai. Yangda khalei saikorali ningshire.